Siemanko ludziska, dzisiaj wrzutka taka nietypowa. Z racji tego, no o ile w ogóle wyjdzie ta wrzutka, bo nie wiem, czy mi się to uda tam zmontować, w ogóle wrzucić ten Vegas to magia, dlatego nie wiem teraz też jak mi z tym przeglądem wyjdzie przyszłym, ale mniejsza. Odstawmy sprawy kanału na bok. Dzisiaj, 1 marca, nie wiem czy wiecie, jest dzień, Narodowy Dzień Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Jest to, no, dosyć coś ważnego moim zdaniem i nie powinno się zapominać o tych ludziach. Fandom, jak być może nie wiecie, no nie jest jedyną sferą moich pasji i tak dalej. Piszę również wiersze. I jeden z tych wierszy jest o Józefie Franczaku. Pseudonim Lalek, Laluś, Laleczka, Guściowa. Był to ostatni żołnierz polskiego podziemia antykomunistycznego i niepodległościowego. I tak sobie pomyślałem, że właśnie ten wiersz o nim, który napisałem, mógłbym przedstawić w ramach tego niezwykłego dnia Narodowego Dnia Pamięci Żołnierzy Wyklętych. Więc nie wiem, co z tego wyjdzie, nie wiem, jak mi się to uda przeczytać, ale zacznijmy. Mam nadzieję, że to, nie wiem, nakłoni jakoś do refleksji, czy... No, zacznijmy. Lalek. W pierwszej młodości, wolności narodu, zastała mnie wojna z zachodu i wschodu, więc jazda w kamasze, karabiny w dłoń, za wrogiem ojczyzny, goń. Z zachodu żelazna sztafeta już przeszła, ze wschodu towarzysz, co w krzyż bagnet wkłada. W okowach nas czeka, czeka, zagłada, wyplotę się z kajdan, ujdę z ręki kata. I w poprzek kanału, w szyn mrocznej historii, przyglądam się ludzkiej krzywd urodzie, gdzie kształty bezkształtnych twarzy z przesłuchań i oddech w trupio czarnej wodzie. Potem na smyczy do wojska wstąpiwszy, patrzeć na śmierć swych towarzyszy i wszelką ich mowę już całkiem zwątpiwszy, w trwożnej pogrążyć się ciszy. Wojna skończona i wojna trwa nadal. Za sprawę zabija się swoich, więc bić ich po ryjach zapijaczonych i wracać do lasu, do moich. Zimno i czczo wśród runa leśnego, żywot całkiem pustelniczy. I raptem wilka z stada ostatniego w mundurze zabije leśniczy. Łeb hydrze urwą w ujęciu dosłownym, stuką symbol w ich mniemaniu. I całe mi życie zeszło na trwaniu, by młodym się poczuć i wolnym. Zdradzony przez historię, przez naród moczem oblany, wyklęte dziecię narodu, ostatni. Niepokonany.